DPR akan mendengar aspirasi masyarakat yang diundangkan. Kalau mahasiswa yang datang ke tempat ini membawa aspirasinya tidak diterima, apalagi rakyat kita. Ya, semangat semangat. Korlap dipimpin korlap. Saya rasa semua yang bukan koordinator lapangan turun dari pimpin korlap. Korlap pimpin. Saya bilang, masa aksi masih mau solid. Masa aksi, jejet diam, jejet diam, keluarga saya diam, kalau keluarga saya kok diam. Mundur. Kawan-kawan di depan. Kenapa kau mundur? Awas, ada mobil yang dulu mundur. Awas, pelan. Kalau sampai ada anak kumpat yang ditangkap, kami tidak akan damai, kawan-kawan. Semua, masa yang paling
lintas merapat semua. Merapat. Kita terobos masuk. Mas saksi jangan nanya yang lontar ya. Bobi tidak dapat maju. Jangan nanya yang melempar yang saksi. Jangan ada yang melempar. Jangan ada yang melempar. Saksi. Maju. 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 Maju.